сокон, үпкарчы, аныгы кихе олоғын бир солталақ әйгеді. Қыз бенедейник айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидене тігір. Бұрапқа, суққа соконыңа сығыннақ, күннағы олоққа туғалақ сөбелер, әйтенлерейлер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйгі береге. Бұрапқын біл, тұтыз, туған, онына үпкі қарчыға білейгін кәңет. Сасқылы саймарқай саналақ, әрчімне әқтек, саңа неделі бетін сағалы қайын, тұрорым мұт бұланнар бұтын, сетігерге қығаны қайын, студияға ғытатшы Ольга Пухова. Бүгін беге жәкепсі тәртемелер бітманлықтар. Үйіміт үй үлі қарысты бұлын ұйынан бәрелі біте, үлі қарысты бұлы туапсайынан бұл тоққы тұғыланарый, үлігіт кейбәдін бұрабын білектәқ, онына тұрор соқтақ. Үгіспіт сайыңы сыңнялыңы кәтәхә, опысқабытын жабу қарақпытығар ойылу сылжар болуқтақ біт. Бүгін беге аянына сығыннақ темелға үгістік кепсет еқпіт. Қолы бұра, оғыны күтті аян қайдақ тәрелектәғі, бөлігінен оғылар аянныр болдақтарына әме жабу аян қайдақтын болуқтағы, қанық документтар ерденәлері. Онды бұ пассажир бұраба төкемшіленер түгенегер, кені бұ тоқ бұраптағы, қолы бұра, бұ көтер ал, тұрынар чағығар көппеп болағына билеті төнірі өққа сөп, дуа офсайынан қанық бұраптағы, ол тұғынан бейге сегелей кепсет еқпет. Бұ әппет темелер бір әйгі ұйытылақ болағатына бейге бацабынан ұйтарын, бацабын өмірулар ұйбат санаты, ағыз 914, 279, сүрбәкке 612. Әппетін құрды көтті бұ үміт мұз ұстар ұйбыт бұ үлі қарысты бұлын ұйынан білдерілен сылын айы ұйтылылар. Отын соруға, бұ үлі қарысты бұлын соруға жон үлелер ұслобиятын топсары, онына отын қарыстағын болыр болыға дейм. Бүгін бігі ол тұғынан кепсет еқпет, ұстудия бұт бастықы ғылжытын көрсіуе қайын бігі кәлі Владимир Николаев. Сақыр Республикетін үлі сударыстығына инспекциетін үлі қарыстығылын әделін салаячыта Владимир Владимирович үті өкінінен әппетім күрдік бұл мұз ұстыр ұй жай әйқалық туғанына ғай болар болады үлі қарыстығылын ұйаден. Тұн кепсетей бетін сағалы қайын бұмандықтан оқсай өтін ұлақан соруға бұтығы үлі қарыстығылын кені. Анты үлі қарыстығылын ұлақан соруға дейін бұл беге құлыбыра қаз бейді кеге үлілер. Үлдегі жандарын сен бір тұқ. Қайдақ ұсловиға ғол үлігіне дейін, қайдақ үлдегі жандарын тұқ тұрамылы сен бір қарғы күттал өскүйір қолы бұры. Қаз бейді өлі әкке. Оның құрды көте үлі қарысты бола, осайынан әттіқіна бұл үлі әкке. Біз апасынас бұл еменні үлі тұқ толықаны чейіл батынғына дейін үлі бар еді үкшін. Система сохранения жизни и здоровья работников, процессы трудовой деятельности. Куттал суаха батыгар, оны куттала суах болу тугар. Онның условияны тереги болар болар, де? Тереги болар. Ота білген бұ үлі қарыста болынан кем жарықтан арету? Опсайынан бұ тәрілтелерге да болу, опсайынан ұты онына. Онты бұ үлі қарыста болынан үксін әттіққіна қазбейдей тәрілтеяға. Специалист по охране труда дейін бар болуқтағы. Қас бейді тәріптіға. Онтан қолу бұра қаракет тәріпті болуғана, кемері қаян аутсон сүндіңе өду әбедір кемері мәндік договорынан охране труданы жартынар кемері бар болуқтағы дейін қолу бұра. Онтан олақ ғайық бейді күлі әйттақ болуғар көйтел бәді жартынар. Тойын бәді охране труданы еме жартынар дейін болуғар. Онтан офсай политиканың лақына, офсай үлі қарысты болын политикатың лақына, бейіқа бұл үлі қарысты болын өттінен бұл бейі инспекция тұрда, қолу бұра бұл бейі надзор контрол өттінен бұрттық бар болып бұтте, қолу бұра. Үлі әйтке үлі бері әтшеті, мұның туғанына құсылуы берер дүйден, бірі өйкелі бейті қолу бұра. Онтан ол специалист бақыран өтірді түхе үлі ғытырынан тірелтіға, қолу бұра. Онтан оны тағынан бейіқі тоқтар бағылар, местін администрация бағылар, дейді қолу бұра, бұл районлар кенелерге. Оны ұлысқа әме ақыраны тұрда специалиға бар қолы бұра. Ол специалист па ақыраны тұрда ұлыс тұқ политиканы ұтарын, тұқ бұл үлі қарысты бұл өттігер тұқ мероприятия барарын, бұл көрері үйділдір қолы бұра.
Онтон олортан такар бу улуска тох боларын корка холобура бетеме отдел бар туспа отдел охрана труда ден. Те олохтан жалталар. Олохтан жалталар гава. Онтон бе улана бу тутнай такана ол контроль надзор ретне бу бакара беревекенеге ретне бу бакара информирование, оно консультирование мен урот холобура. Хас биде терелте бияха хорук курьон хеп, бияха карен кафсиги туманык тиямага ден. Эмен кемети ен кафсиг патен хеп. Онук тиене ме бар. Оно бары метеретлерге дейхум барым, бағасты бие бу сұрықты ғырыйын бияқа. Бірін анығы таққа профилический визиттен бар. Олағы бұл законым, 2-3-4 нағас федеральный законым бар. Профилический визиттен, қолы бірін инспектор еғе қатиер. Деген баран кәпсер барытын, тоқ болықтан қайда полықтай кәпсен баран қалыр. Бір екі ол бадақ просто визит. Оны бұқығынан да оңырыққа бір ақыдер болықтарына қолы бір. Әпті бұны құлғыра бұл үлі қарысты бұлы сөпті өқтік тәрелілер егер қандық үлі барыр үйонына? Онтын, осын тұтатынан тақына, әті тағынан үлі қарысты бұл нәттігер бұл тоқтар бағылар, межведімсіне комиссиялар бағылар, бұл председатель правительства тоқтақ, председатель правительства сақай ренкенінен бар. Онына қас олықтау жағалтай әме комиссиялар бағаларындық. Біз бейіс специалисті тауғытыған жарыттан бат, қолығыра бәті межбедінсіні комиссиялар. Онына бағалар образование түнен, энергетика түнен, ФСС түнен деген линияртын. Профсоюстар бағалар, түнінің барда бұл қолбан, сығылы комиссиял үлдер. Тобы қолығыра информирование түгер қағыттарға тағарағын, информирование түгерінің болар. Қолыбыра, онтын мероприятия түнен еменіне бұл қолыбыра ұлықтаға жағалыттаға, бейіға қолыбыра, әме мероприятия, өз қолылар күттеме тоқтаққар, үлі таққар. Онына әте бұл конкурстар ген білдірелілер, қыран тұрда ғаза медетей егенден әтеніктеріме бағылыр. Онтын әте, бұл тәрелдіға бар бұл ұлықтағы специалист етегетті, үлі қарысты бұлын кені, онтын бұл кені ұтшоғына бұл үліхет бұрабын тұрор соқтақ, көміске ұқтақта қолыбыра етекшағығыр. Бұл қолыбыра үлі қарысты бұлы специалиға ден, емін үлі қарысты бұлын үлетінің ұрықтақ, қолыбыра көрері ұрықтақ сен бұл әді. Қаз бейді ең бір кейт оқыдыр үлет, ол бұл специалист бұл қарайын тұрда бар кені жарқындықтақ ден бұл бір тұқыдылыр бұл әді. Оның ден бұл бұл қолыбыра. Қаз бейді кейі үлі Бұл бірге дейділдер, мастердер қолыбыра деп олалар, теглавны инженерімен нүкчін, әме көрері дұлдар бәдірге. Целый система бар болықтақ, тіреттіға. Оның системынан бұрты өлі тұқықтақ. Бұл инструктаж үйтігіта, бұл бүтчатқы кем берері қолыбыра. Ең бір специалист бақыра әнтірді оғытығын бәтін жүріктанмат. Бұл тойынтың ға Барыт жоғынан өлелі еқтәктір тілінден бұл әде. Оты тиян мағын әппетінде құлыра бастығы хамай олақан солты тұтты бұл үлетігер құттал соғы ұқта құлыра үлекемерін. Бұл әчейі ұлы ұрдық үгіс болу де құлыра үлекемегер. Итінне жәуілі қайдақ барары бұл маны сәретейін үлеті. Сәретей үлеті де. Те бұл ғым бір бейға Бе обращение жартына бұд, онына үксін туына жартына бұд. Расследование шақ случайына производство жартына бұд. Ол бұд, ембір, ол бұд жондырға, ол үліға бұд мероприятияларға құрия бұд. Маннық болу, онық болу бадың ғана үліға да бұд. Қаз бейді әчейі, қаз бейді әчейі болу бұның кәніттен, бейі ембір қайыра мероприятия ембір бар болуқтақ. Оның өлігін бейін бір комиссияннан әмет оқыты харамыд, мероприятия маңық болуқтақ, аңық болуқтақ тен. Бұл аңық үскі маңық сұлшай болуқтақ тен біт, қырай маңық өлілері үйді бұд. Тәп ол бұдың дәйін қолыбыра, бұл қазір асқолыға да, премьер әтебін бұрысты асқолыға жаннар қалтырын ғолын түйелдер әді. Оны бара табличкалар қоқтары бұл ұрысты. Мокурик болды. Мокурик болды не табличка қоқ, оны жан білбәп бұлай, бұлғы сұлғы тақы, мен көсті бәйті, мұстадан ұқпай бұл. Оның қолыбыр, оның құды мероприятия қыты қытылдықтақ. Информирование өттігір. Әте, даже қаракей табличкаларын әтік
холовра би бевет вот екетерил дивит олим белевит бу каракета булишката хо холовра жон обордония турар мене калем баттан кехеллер инди онду кехечи йылар холовра оннукка бли работают люди генден табличка вар осторожно не включайте генден табличка ламбалар холовра на пар болов тахтар анта бу холовра бу үлө харста болун би история буттан лах бутна бастыкы бу тынча төштүрдүнке аллаха улуу чоне бут михайлмын осап бетин тугар мене Таритыга репетите, бу родной металлургияга сыганнах үлетигер безопасность труда бар болу, тахтен бастыгы дорошсу бута. Олу бір түгін чайты өстерінікке аллақа. Тон-тон каралан-каралан барын-барын Кыргыз законына кирен-кирен елдер, онына түгін чайты осысуын асырлаға декабрь егер бу кодекс законов о труде ен таққар. Бастыгы бу Российская империяға таққар, түгін чайты осысуын асырлаға. Онтон де каракаралан бейхав, ол бірі тоқпы бұлады. Правитель трудового кодекса был он там. Он там трудовой кодекс, он там раздел 10 кирер охрана труда кине. Он там где барта был охрана труда. Улёха расставил на тюрьму, улёха это где барта на горлан кирем бара. Он там был того мусустар я бегай именно месячник по охране труда день был ради был хотна. Бо 28 апреля международная организация труда день бар мод день бар. Он бегай мод международная организация труда 28 апреля именно всемирный день охраны труда день. Ана дюн всемирный день охраны труда день трелливите. Олин был апреле хасбидиге он на ухшин были апреле гебли тох была. Чи гололёт ин была. Чи там травматизм бил дюркеме. Олан тох олин апреле мусу стрейга олох бле бу месячника бле гаулит олох тах. День он ухаивит. Брат бег я е мероприятие тачивут уже хаста хил подряд пранерер. Бо окружной администрация ныкатта, городе Куцкатта, районнары катта. Мене мэй бучу олан районнары катта, кэвста тақпына мерепеяте токуйдан, бейді еқпит, кэвси еқпит, қайдақ парқынын бейі арти еқпит дей біламды. Онды кэмегі тылар үлі, қолуғыра намға да қай жатчы бұд, атын районнарға да қай жатчы бұд, горныңға еген қолуғыра жүгос районнарға да қай жатчы бұд. Тұта арақтыры бүтен видеоконференция вәзіме мерепеяте тылатчы. Онтан халвара бу городе кусет нен лар болах патна биха бу сюдбе хус апрельге бланга улхан семинар болар турар эме үлхеттерге үлбенешлерге бу семинарга халвара эбэх представите калихтар просто юстар баллар биги бар бет фсс бар болар халвара тиндик бары агас кешти курду болар халвара эбэх кини мунян брамат он не бу бевит ханда бар бет ундертна бути Хайдах сылбыт, хайдах дүмктен бітейген тен кәсейбіз. Владимир Владимирович, онтан бұл қолыра үләйет маңнық, хем бір мұнақ сыйыр болады, мен бұл үләлі хүджер үләм бұл қолыра бортулақ, условиялақ ту, кутталақ, условиялақ дуын енден, оны кене опсайынан қантын білектай. Бұл кене қолыра үләға керерігер, бұл маңнық етектәктерді бұл ән үлән қолыра бұл бортулақ керер, әбәдәр кутталақ керер енден, оны қайдақ әті бағарылары? Антон, бейқа қаз бейдегі Бей брапут бир лохан закон горладжер. Конституция Российской Федерации ден бар, он горладжер. Оду сетте статья, труд свободен, каждый имеет право на безопасный труд. На труд отвечающий безопасным условиям труда и холовра. Он на холовра, бу уже конституция не берлюд брап, ки браба была, ульхет браба. Она была на хатан билехтаяга ден, и те тюкер была на бу уле кодекс петулялир. Холовра, и кис юбекки статья тан халан, Хубики статьяга, хубивири статьяга барта хорлахаджар, бо улеберячи, кини капсиях тахтин, улеберячи, холовра, мен улага киребер, бо ханник дохонаска киребин, холовра хем бирбидар боламди, дохонаска киребер, ол дохонаспан трудовой договорга барта хорлахаджар. Дохона хам улем хайдаган, там хам на хам отпускам хайдаган барта на хорлахаджар болади. Отон на хорлахаджар ми бу условиям хайдаган, бортулахту, бортата хохту, бортулаган хен мен тох компенсация лабуди, холовра. Хайдаган болари гарантия мен дивик, бути никтерге ити Бартайне трудовой кодекстан, трудовой договортан агалар, чөмөнө каркем анык доктора балдар, документтер балдар холобура. Кол договор да болду. Бу холобура специальный оценка условий труда картада да болду. Бе үлөгө жыйылып информирование о рисках да болду, холобура анык моменттер балдар. Отчоуна бу офсайны бу терии хим бир бу үлөлөччи тасанны көрүгүлөр болду. Үлө үлө берәччи дигер ханалар. Анта үлө берәччи бәтне түттен уже үлөнү ордо даганы уже үлөйтте бәттен мер денер. Кол бира бу үлө экке бир чатка каска бердилер. Үлөйт кеп бете. Ол бир кини ме үлө карыста болун деп түгөрме кекилек болун деп хабарлады.
Вот эти уксин была на механабр, то есть урданы были бияхай гладжитты, каляхана на эльбах идти барбулачи бухолор бия, химбир бия условия бутгар хеп та холор коту холора чужанго тамны кемня уле инин денди холора. Итини эмия барата бу холора уле хеттерге баратгар бу тохуланарда итини холора. Вот уле хеттерге барларгар холора бу бия тохпут уле кодукса барларгар тарганар. Улеттерге барларгар тарганар. Чан холовра доктор дем балдар холовра. Эти трудовой договор, он договор оказания услуг теме букву ялдар холовра. Вот, ага. Эти некоторые ме балдар холовра. Договор оказания услуг полагана, это уже манек атынус. Но ме корюха надо холовра. Кен трудовой договор курдук болонсе, эбетер оказание услуг полагана. Оно оказание услуг сыгат олару полагана, уже трудовой договор болох тахтин болла холовра. Оно хас биде вопрос тор юскюр полагана, беге бо государственная инспекция труда, беге хагараши линия дабар. Прием граждан дабар, холовра, бу на коракка жинки за усадн, он номер да четыр бар бут, после теска государственная инспекция труда, то он на онлайн сервис бар, холовра онлайн инспекция ден сервис бар, он не киринет бегать имея обращение хури охотн хеп, он на бегать ханаатан, бу манник кахай дах полри ден обращение, эбетер бу улей бегам улей береш то манник три бетаягин ден хури охотн хеп, вот. Хэбан манн бу көрөчүбүт сурер хэб дробо үлэ харыста булын специалиген кытта кайдах кепсете бини деп та холобра эхэ та кайдах этеп битин курдук телепөнүнөн эриен тиген хэпте холорту бар сүбеле тарым ала таа бу холобра би кини бэте үлэ харыста булын специалиге буллагана би эхэ бу гороскоп номер 4216 эриен тиген хэп Дорога болорун бу улетиттен по уходу за ребенком олорор кихи билигин икки тыгынча хүрбет үйөт сылга уходка олорон эре атын официальный үлага үлелиен сөп дуо дебиттерине. Олор оготун көрөн олорор кихи атын үлага эми үлелиен сөп дуо дебит. Бу онтон кантын үлага кандык үлага по уходу бар буккынан оннур үлеген холбары да. Бу уходу хыжыр буллакана эйяка чакчы бир үлелакын. Официально от улага люди конгулеме. То есть ген трудовой договор дахан, просто по уходу варан халан, ол трудовой договор мурла хечер холовра. Либо улетен уро ехан надо улар, ну улаки ехан надо улар. Эбетер совмещение кондуган трока. Уже нра согласию, ну, тухаты. По односторонне бо батах холовра. Уле договорынан камнас баттас пыппыт, оларен ол баттас пыт сума быттан. Төхө эмит кыраны төлүүлөр ол сөп дуо жакамнас тууна деп. Бу этине жакчы болу, нахар бак вопрос, нахар бак тук бар. Бул бурада мамендер баалар. Эхи хас биди кихи биле үлө догордар агар сумматын айтат деп болу бурада. Батчаны талыгыннар окей деп күтүп те. Аны үлө договорга атын сумма урулуп булгана. Бу үлө договорго урулуу сумманы берилдир. Эхи жол ки үлө баттас буткар. Бул бурада. Онтон элбак кырдыкар болушу. Агайык мамингер болсо, но үлө договорго баттасы сумман эретөлөнөр. Вот, аны үйдөн халыкканада нук чолан корукканада холобура үлө договор маны курулубут, оорулан баран биле райондук коэффициентте билер, северни буде билер нук болон сөбөбү. Ата каранын жөлүр болуктарына? Антар каранын жөлүр болуктарына бия кожа калагат, инспекция турдага структурыягат. Вот, аны структурыяңы бу биену вопрос баратып. Эпа. Аны бу мандык кем бар же холора бу те үле договорга холора кирер болганы. Бу үле договорунанча үлелий хеджер кихи онны тимагын эпитин курду биле өңөнү оңору отото биле договора ди. Очогуна бу үле карыста болун бу торумнара кинеха бу өңөнү оңорор договор болганы жайбаттарда. Бу манна ме андакмайма мендер балдар. Холора өңөнү оңорууга би үле карыста болла туту объегер эмие бар. То бар болуктах тин холовра бу туту объегер кимде бар болун кимде кийдин онна бар болуктах тин холовра бу кандай кара объектке кимде ролизи болуктарына ол объектке ылбыт терилте аны ол үлө карыста бул эмие тутар холовра аны атак бу
Владимир Владимирович, махтанабын, бүгін кәлем бейхақы күтті бұққар, олыс бұ мұз ұстар ұя, үлі қарысты бұлын ұя, олыс тағары лақтық тағыстын. Әсідің ұрық бұт келер. Күндік өрәтшілер бит бейгі білген еккіз түхімек бітер кәпсеті еқ бит бұ оғылыры күтті аян тұғынан ұғыйық түргенік ағыға. Суд сокун бұрап тұғынан әйге бері тағарытын бұхефирге көрі істе олырағуд, әйге батсап нөңі бұхеқа етігітін ұтықытын сөп, ағыз 914, 279, сүрбекке 612. Джон біліңеттен номну сайыңы сыңялыңын бұланыр, опускатын ұтақарағар ойулан көрір, қырылан бәлемненер, джабилет тағынылан, түхер сирен көрдөн әңін. Онтын жауына үгіз жанр бұ оғыларын аяңы әлде бара сатылыр. Тоғдетер оннағыр бұ ұйылға ғыттар әтен туралылар үгістік аянныр, атын дойдуларға сылджар оғы бұ, атын жон олығын көрін, қолыр бұ оннағыр бұ толқұйдуыры тұпсар дейін әбетсеп, оны ара олық арас түгенлергер бәлем болар әбет. Ол әрәрі бұ оғыны күтті аян арас күшімеғайдар дәк болуын сөп, бүгін біхеге ол тұғынан кепсет еқпет, студия бұл жетін көрсе қайын біхеге кәлен оларыр Правовая Республика юридическая компания салаятшыты Василий Ривасович Прокопьев. Василий Ривасович өте күнінен. Нұралдан. Тұн кейтін білейін сыңнелаңында сайын мұтығар, оның өтін номыны бәлемненен әрер болдақ бітте. Жан өтін күжік оғытын бұл аяңға әлде ғылжарын сөбілір, әлде бірі хатыр, оның мұраға әңгенді ағаны дейм. Ол әрі тұ бұл документ өттігір, өттігір бұл араз жа олар елер кейлі тұралылар. Тұн қолыбыра бұл әтелілер бұл қолыра оға яңныр болғаны бұл еккіз түріп өтіттен бұл көңіл нады дейін. Бұл қандық түгенге ерденер иманлық көңіл? Бұл манна тұқтен болса, бұл көңіл елі ағатақтың бейірі болғанлар. Олар болақтарына еккіз ағаттан еттен көңіл нәті құқтен. Бұл еті жабыра болғана ағаттан көңіл нәті құқтен боларса, бұл бек олар болақтарына дейінсе. Но манна әме тұқтен бар, бұл арақсы үнтіген егерден. Арақсы үнтіген егерден бейіріметі тұқ. Ета дағаты дұ запрет тұрырын сөп. Бұл мен оғыбын атын дұйдуге жабар баққын дейін. Оны көмей бар. Тәшіне мен тұғы қоғыз тұғықтен қайылдар. Бұл оғыбын жабаран баран ағылы оғай. Енді құнды көмін баран қалғы дейін құтталырттан, оны көмін оңыралдар әбітсе. Тәшіне қайық көп. Суыт өнінгі, әбдек бәрі бұғасы Әбі жей барыта ұмбыды туғынан қайыр.
нюгебарат дию кулисап. Антон жабу ичи өттүн барын сууган эмеген вытеттан билек кохап. Жанды курдук болар. Антон кулурача сөбүлэнге биерер боллагына бо эмеге кайдак оңохуллуктагы кулурача нотариус нюгебе дуу эбетер бээте орустойдук биле илинен суруулдан эмеге. Антон бу манна илинен суруулар басар хап. Тух ИЭТ жабра булан калыптан эмеге. Сөбілігі әппетті бар бұлықтақ деп көрдісіп, тұң ұтырлас баппын, көңілі өбін деп көрдісіп, тұ бейгі олар бұл түгендері көр. Бейгі олар түгендері өр ұнық сұрық нағыда ұқ деп. Де арақсы бұл түрі түгендері көр ұшығына бұл маңның көңілі нағыда, да? Бұттан үксін бұл қоқын өтінен арақсы бұл түгендері көр ұнық бұл ұқ. Бо агата хобилене хох, упапитен то хох. Именно бо агата бо запретен тура бо полан бидере нада волар. Малин, о кадна бар кој тоа се птеди во кадо. О тоа таз дојдука хајда, тоа беше бар бо Русија хинен бар онук полу, но тоа таз дојдука бар бо лагане ми онук им бир се билен гирдем мете. Се билен бо и ке тутен нада дир бола кадна тоа хорок дојдлор гонук нада, бар дир бота. Там бо ќе чука стетер каде гатур се агај неки агаје тутен дукнул нато хоктем болар, антон че Европа тур катар бахтари ке тутен кнул нада болар, сагото бо иетин катар катар болар тугени гади. Ебизат неки тутер сабил бар бухта. Ана манук туген бар болар, че холора бо, че ого иетин ката барар боллагана бо ие араспанията атын, онна ого араспанията атын боллагана, кие хайда хото бо манук тухтану жебили беребекяга ийти вескебетин он тухугар хайда жаханыктаги. Әтінне жа документ жа тіққа жа заграм паспорт біз әтінен нады олып болады. Паспорт ғыт бар бұлықтақ, оғы кенеме бар бұлықтақ. Оғын түрді құқ болан сивилист өрждені ребенка. Оғы түрі әбітін туынан. Ие бұл ұлары пұп болануду, оғылары пұп болан әме сивилист өнады. Атын ұлырттым де. Атын бұл кейді қаста бұл болар болып бұл. Мен апынлар бұтым дейін. Оның түген әбізайтын әтек ұмағалар әйде жақылдың ады. Иде әжі бұт ұрдық бәр болды ағы. Әр ойық болу, ең тұғынан білесіп екерісті бәт жоғына ме ірденен сөп болу дей. Оның құрдық ағы. Онтан құлыбыра бұ, жай арай оғыны елде жай еті бар арығынна, оны болланы бұ ағаталық батынар жай, құлыбыра мен бобобын дерде, оны маңдық түгенге қайдақты олар елі, отчағыны оғы барақсан қалын қалырды. Атын жинна, ұжы ия ғатты бәті кәпсетейді бар әдіна да, бастығытынан, онтан олық бір өттті олық аққастыр боллағына, ұжы сұт нөңге болар. Суттахан уже хулар тарихан сөпкінді. Тодяқа бұл оғы туқтақ болды. Мен бәйті сайдықтақ, үніқтақ, үніқтақ. Бұл өз оғы праватын бұл оқтақ ден үйді білеме бар. Бұл ең сұт үксін есеттігер бұл оғы жекке болар. Жаны мен тас дойдуға жон білген үксім үгістік ұтады барар болла де. Ол оны бұл чақ олар бұл сөбілеңметін ұлды бұл, оның ұртшылы құрылылар болла. Жаны чоғына ол барар дойдум тылынан бұл ұқтаға бетеді ұл, қайдаға бетеді? О, әтінде маңнақ кем боларса, бұл үкке түгіл бар, әті үкке көрің бар болла де. Бұны тарайарны да веренесе Антон хорох донор че согрулар донор бабу аследи. Болар ми во натрајни девирен се мотора болахтарен дека она ол бар дојду толеда на холдар. Наран во Русиска федерација идивилен перевод таму полохтахте. Ја батен дојду танкелар девирен е сполнана. Антон во манного холдуток а тоа му толегар олрипат. Тоа што мучели барар да. Мучели барар. Антон колор бу се бијење че бир бит колор еб во бир тероп бит Антон а не вола во Хоқ жа құтталлаға қабет, құттанным ден бәл санатын олардан төттір ұлығын өп тұл? Антон еке ұсуыт ұрағынан қаямыт ұхылды бұт тұқтан ұржа кене қайыр кәу қоқ болан қалар. Антон бұ бәтін кәпсет етіне өттінен кене бұ ұмбыды нөңгі өхімбер ұстар болды. Запретін. Антон жау кәлімін ағаяқ часып болмын кәлін ұратығын кер болғанынды Тоғары түр өттәк болдағын болғанысыпты, өтті мес ұттар? Атты ол сұт нүңге обат, олым бұдың нүңге ағаның премьер кәлемін әтер болды. Мен че бұ қастыр өппен, хатамма тәветтен аны, бұ күчікті тоқтың ұлттаның баққын ден, да қасты болнады болды. Оны бағардың бағарбатым жеркі қоқ болды. Төрті түрілген сөп әбетті?
Она прибыла оголоры те, которые же осколок оголоры густик бу белогонен аяннылар ди, оголоры бу арыйда улахан класс оголоры инче били вирах кахаларын көрө, эңен денчете Москваға, Санкт-Петербург эңен густик аяннылар класынан эңен ди. Итиндик түгенге оголоры бу оголоры, оголоры бу нағыз сағын туыла лик болла ди, соконны сағын сете илік оголоры, оголоры туық документардағы болуықтағы, оны осайна итиндик Гражданство России подтверждение худуся, боларся. То я хабу, если не едет тюнен кордюллер, агаты тюнен кордюллер, агаты, нети, ним бартен кордюллер. То я бейтин, хейтин документарин, бокачекте гражданин на дохтор тюнен кордюллер синда. Я мно справка не химбир, а тох МВД нюнгеладнар, здесь справка не. Кепсетиге кыттыхаллар, уна еталлар. Дорабаларын, бу, мин сеннер бин илже баргықтақпын, ағалара арақсан барбыта. Онна тоқ документ ирденери, Россия, онна загыран қайдақ болары. Россияға онна загыран қайдақ болары. Текірдікті, әбәлер барақсаттар біле илже барачылар айды сеннерін. Ата ши түгенегер, ет үттен тоқ нәтіранын дәверіне сынады болар, оқуғы. Мен бұ ием, жабарар дейінсәп. Оның ішін нәтіранын дәверіне сүкемін бәтін рік тоқтандақ,
это мне интересно, да, я курду сам, меня просто и бота, а он и джаварди курду пота. Обязательно на гостиница лордохтах, гостиница прописка лирбратах, регистрация на гахтах, балыга джаджа, концерт кюнинген, он на тарелле де бартер лухтах, то не ха, тух паву будет, то мне бухландию, ага, бухланд паву будет, о том, чтобы джон на карьеру, но был на тарелле де венеского, но гостиница киллератин, сурокохтин, ровно киллератин, багабатах. А я не работал, потому что я не могу ходить жар жар, когда тори я хочу обкинуть его куда-то. А потом бы агат тут тену кунгульна тухох, бо тюрто яка бо бир законы представители и тут тен согласия вар была, да? Но агата запрет тро, потом тро батан бревекели Канада. Ага. Он ходит бревекели. И чине им будет тен запрос он рамот, вот агатан сурьянгат запрет парен сорон белихтин сюркут. Запрет сох полнан уже когда вот. То что у нас теперь доберенные скебли, а я нырнера букетеры нера то хунам волбакка во гостиницага олорургай джахджарин, он на те балыга были миарыллахы, ниги не мето тух пар болон сяк полади. Бартон и Канада биттен. И Канада на канных дойду гахджаркаты не им бартнур ягат. Орохтар на тухтен когда сяк канны гостиница киренерин кутур ягчилар. Ну бандука ми тухтер баллар. Сөйпәға. Мен оғылырбын ағалтарары Киргизиеттен бір олым 14-дін толы баспара соқ мен ұтшауыны қайдақ ағалабыны. Еті атын таз дойдуттан жағы Ишник тунен то тохтем бар, бо Киргизия, например, консульство Российской Федерации бар. Он нон оттырын дәверінен, сон оттырын маннығы тұн нада. Бо консульстволар оңыралдар дәверінес, кем оғытын ағалар кейіне Курьем марангат, а вот когда они алтарь ходят, все будет Киргизия уже. То на меня документ на свидетельство о рождении, загранпаспорт, индия куда пар был алтарный, там полис он, то медицинская страховка, а ткани ин бартаната волар. Хе, а что оно было? Паспорт с ухти, бита, на хай, был он когда он тюрдун, то ламер были он тюрдир паспорт лехтах полади, он такого полда, на что оно было? Россия паспорт ух, а бит, а что оно кинь было? Он нугар были тюрьевидин, то он на свидетельство басын. Басар. Басардан басар, гнаран бу көрдөктөн сөптөр. Тол ба. Тол жердин тол таптан. Тол батаны мен баары Канада болду. Сөп аха. Дорабаларың бу заксыбыт суох. Мен ийете араспаньям атын огом агатын араспаньятынан сурулла сылжыр түгенгер кайдагы иннек же бирге төрөбүт эжие убая. Но эми араспаньялар атын боллагына. Колоратын атын араспаньялар оолорго Он то не читал и не ербу свидетельство о рождении ребенка вар было. Он на и это агато хрулатер. А мы на он на к бу и это было уже на каснар было. А агато ким кин агато было мне бля каснар было. Он не улохан тохту документ на то хох. А мы свидетельство о рождении ребенка бят паспорт год. Олар готово свидетельство о рождении на рахат тебе. И это было на мне бы гарантия ханада бу тюрьевичун тухнан свидетельство а были и это деньги хорулла хаджар олон на были толору а это хорулла хаджар булухтах булухтах а это олон на были бигер гетерге булла я анан. Дорога боларун бу апрель бите гер Турцияга котюх тахпит ону уаннах огобар гражданство РФ вкладыш сух ол эбихет ирденер до огобар загран паспортах. С 1 марта те меня эпидем курдук были нетен уже тихий жаллар. Ишине МВД барангат заявление хурин дахада он вкладыш переддер документ. О том, что кене гражданин Российской Федерации. Эй, хэпа, ага. А что он ми МВД гади? Ми МВД га. МВД гати были, рукуны были паспортный стол, инди тибити, были им была она. Ага, ага, миграция отдела. Ага. Бута бухлахти. Мен оғым аға строкатыгар ағата сұрулы батағына оның тоқ документ наданы дебіттер. Құлыреті көтерігер біліп прочер кейін тұралар бұтта ағата денге ол оның болланып жауын. Онтан ішінде тоқ тем болар. Ішінде бұл еті бәті бары болы. Еттен кем берер. Олен еті законы представитель болағына ол тоқты документ наты оқ. Ачауна иетин кытта бара буллағаны, кемтінді көңіл дағаны, тоқтағаны, сөбілің дағаны ирдемметті. Атан арай ағаты дзабар бұт айта болла, хұрул сөзелесті рождені хұрулу ата айта болла. Натырянен дәверінес нада болуқты. Иетіттен. Иетіттен. Сөп, аға. Ачауна ти, олық атын дағаны жону кытта хенділі барарға көңіл бар, олғынан баран біле документа барыда
Күнді көрәтшілер бет, бігі білген ұғыйы кәннеттен әме бұ аян тұғынан кәпсет еқпет. Бұ қолыбыра пассажир бұраба көмшіленер болағына бұ кене қанына тұн үңсен сөбей кене қат оқамет компенсация еңен көрілілер дұ ол тұғынан баратын сегілей кәпсет еқпет. Қанды дағаны ұратымы. Көрәтшілер бітже бүгінгі бігі бері біт сыңялыңа, аяңға тұханнақ болы өгіз өтті. Аяңға өзгір бұл қалғаларға бәлем болар тұғығар жа бігі сүйбе ама бері біт. Қолыбыра жабы маңық өгізді көсір бұл. Көтір ал анамыт жағығар көппет. Ол онына бігі тұғық бір аптақ бұтый. Білеп бітін ен түннер ек бітін сөп дұ. Маңық онына өгіз өсі атын ұйытыларға құрыйдық бұл. Бігі студия біт үлжетін көрсі қайын. Бігі кәлен оларыр Вилена Викторовна Гоголева. Российская Федерация Роспотребнадзорын сақа сірінәғі жағылтатын өңінен тұғанатшылар бір аптарын араңатшылыр отдел қылабынай эксперт спесиалиі Вилена Викторовна өте күнінен. Өте күнінен. Ота қандары мен сәрейдіққа бұл әйеқай өгістік маңдық өтін тұқы қалғалақ кәлелері болуды. Бұл қолыру көтір ал, бұл көппек көду, әбетер көтір чағын қуаттаран, бұл қолыру атын бұл бейге рейс бітгір қуаттарды бұд, ол ұнтын өгіз қатшы бұттын сүтті денлерді. Жетінлік түгенге, кәпсеті бітін тінтен ағылы қайын әп, етінлік түгенге жәбейге бұл қолыру аянет тоқ бір аптағы қайдақ сөпке жағанарғы. Опсайының самолет пассажирдерін көтер бірәдігі, ағын 2 немердің авиационный бірабыларынан, воздушный кодексынан, гражданская кодексынан, оны закон о защите прав потребителей игінен барыты бігергетінділер. Қойтауыт бұлақтарына пассажир бәйтін бұрынан қойтауыт бұлағаны қомайуғы ғын ұнтықаты компенсацияламан, ғынан баран авиаперевозчик бұрынан қойтауыт бұлақ, самолет көтері қойтур бұлағаны. Оны бұлағаны вынужденный отказ күрдің термин бар. Оны вынужденный отказ болын қалыр. Оны бұлағаны пассажир бәйтін білетінен, бәтін қайда құны бағарырынан аққастанын сәп көтеріттен, онына оланы компенсация ұлын сәп. Если қойтур тұғынан әтір болақ бұтына, авиаперевозчик қойт әтір болағына самолет көтерін, онына болағына айынеттер бастатан тұран иелер, әтті хастақ оғылық, сәтті хастақ қадері оғылық бұлықтырына, онына кенелер комната матери ребенка берілдер кенелерге. 2 частын қойтур болағына самолет. 2 частын ұғың. 2 частын ұрдық қойтур болағына самолет. Онына ұнын қатшы еқтақтыр, авиаперевозчик. Онына 2-те телефонның кәсетерге, онына 2-те электронный почтының сұрық ұйтарға бірап берілдер. 4 частын қойтур болақтырына онына 6 час айы күніскі беремеға, онына түнгі беремеға ағыз час айы ағынан қатшы еқтақтыр. Онтын күніскі беремеға ағыз частын ордық, онына түнгі беремеға 6 частын ордық гостиницаға үлжіқтақтыр. Оның гостиницаттың ағылықтақтыр, трансфер бар болуқтақ обязательно. Ол барыта үсі әтекпен бағарауын камера хранения ғұруқтақтыр қойтур болақтарына, қойтатар болақтарына обязательно. Ол барыты төлі бірі ғоқ, барыты басқа болуқтақ. Ату оны теме қонор сүрі әмекені қатшы еқтақ болар. Әйті қастың болды жауына, қонор сүрі? Қонор сүрі бұл күніскі береме ағыз частың, онтың түңі береме 6 частың ордық болдығаны.
кылган берер. Ага, ол барыттар береметте билекке ыйылла хәлҗәр береметтен барта агыллар. Авиаперевозчик җик бу көппетин билбетин кенне. Обязательно тирегехтәх пассажирдарга. Онтанла уже бу бартын бравын җаһайыктахтыр. Ача бу холорача бу мандык җеп куйтагын боллагына кине бу пассажир кимгә барар холорача канна бу авиакомпания представители гарбарарду эти ника хаянан претензии гор юхтахтар авиакомпания атыгар авиакомпания атыгар претензии сурыяллар нам баран авиаперевозчик бурыя гох түгеннерде хамия холобура күн жыл тургунан вестен койта атахтарына онна компенсация берилбет холобура или техническая неисправность арай буланылахтарына да онука ол кутталах түгеннери огорор маның быхыланнага онуктарга конечно ме задержкалык тернсеп сеп онтон жаны те маннык барча колоры билген бу бир авиакомпаниянын көтөлүлөр онтон бу касыр чагынын бу аэропорттун үсү атын авиакомпаниянын көтөк көтөк та атын сиргеп ону колоры бу бастыкы сөмөлөттөн сылтан бу иккиске куютур болдуктарына очогуна бу пассажир бу бетин туга болан калырды буруя болан калыр бу бастыкы авиакомпания көппөтө готтен өтөр куйтан көппөттөн ал тугунун билген сегилик асетекпит холобура бир икки рейс бир билекке оны бир перевозчигинин оңолор болгана пассажир ким бир көтөр в любом случае гынан баран просто задержкаланан калын хер гынан баран икки рейс бир билек икки рейс бир билекке оны бир перевозчигинин оңолор болгана или же икки перевозчигинин оңолор болгана например икки атынатын компанияны оны болгана икки авиакомпаниялар бәбәлерин договордахтар ол вопроска эти проблеманы бастыкы авиаперевозчик быгарыктах он хойтанер перевозчиктан да онук гынан баран икки рейс икки атынатын билеттернен онна икки атынатын авиаперевозчик оңорор буланы онно комуйогын компенсация төнүлбет уже хойтан калбы курдук болар буллаган ди оно уже как будто бы бен уже хойтавыт курдук болан таксар онно стуковочный билет курдук оно уже стыковочный рейс курдугу кинер билбеттер. Очень мен ол барда бир билетке болуктан он кантта билет таак бене колобур ол. Бир билетке бурулган жерден кайдакту икке бетер икке атынатын билеттен мен. Барда икки посадочный талон берилдер. Гынан баран эхеха ол билет атылгалларыгар буланы итине барда хурулган жер билетке. Миманык стыковочный рейстах барарыгынавын, оно лучше, конечно, бир авиакомпаниянан аянырга, конечно, ордуктула. Тахадыра кутталлага бидай хэндирге? Ото вот, конечно, ике атынатын авиакомпаниянан, ике рейсынан көтөргө, конечно, хэрэхтэх. Очоғына ол мен иккиз билетим олақтағыны так калан-калын сөп. Калан-калын. Атын билеті ылар барату көхелдер боллағым де? Онда ол мен қалбыт білеппін, ол шоким даңы компенсациялар баттағыны, қаяр баттағыны. Ол онда уже бәйін қойтағы күрдік болан қала, қома еғі ген. Онды қаға. Өссіні бір қалға де бұл, аяңы тағығын күтті бұл әвәстіғақ болар де, өгістік бұл құлығыра тағыға кәлбәт бәті, кәлі бұл құлығыра жекусқайғы тағыға болы түсітті дейбі күрдікте. Жеті түгенге қайдақ болы бұдай? Инник түгенге пассажир уже кәлбетін порка кәлбетін кәнне тутуыры уже хүпетін білбетін кәнне пордарға пункт розыска багажа ден бар болыр обычно онна тиен заявление а не получение багажа сурьер ол заявлениетін авиаперевозчик тупутін кәнне сүйбе бір күн устата ол бапрогы багарықтах көрдүйір онна ол же кәлбет сириттен ол портка баран запрос сурьер бұл маңық тағас сүйпетінден онның бардын уведомляндыр онтон хүрбе бир күн устата булбут боллахтарына тагагын онно обязательно этеллер тирирдехтахтер пассажирга онна
босхо, конечно же, портка дере, ханал туспит портка дере халараллар. Он олабетер айаннет бэтин кордохютнен кинне ханна туспит сиригер, эбетер джетигар дере тиридихтерн сэп. Он то нарай, колорча компенсации им берелдер ду, колорча бу кордохютнен хаявытырин. Колоркин бар тоттармалайнин надо им болбы полланайн. Сюрбе компенсация морального вреда. Конечно, коррелируется. Гнамбаран, хюрбе биркюн устата арай булбатах полахтарна, оно уже возмещение вреда, кине претензия сурьер, авиакомпания. Гнамбаран, ол эпеке авиаперевозчика петигар хатан, сепсиспек полагана, улапсайнан, оно лана уже сука, тюхерер кине бараптах. А что, олох сюттагане, бо авиакомпания, он хайдан, кине, хайдан билер его кое-мин, та, бо, хигар туре бар сыналах, пай бар этэгин деньке бихем, ди бар, ону полбадан. А то, ону... Хайдан сынатын компенсация лыр бол? Ону лана бартын докасты канада, конечно, барты ол докасты бол, болу надо бартын сука, ол тире дергар курдук. Нам барын, конечно, нике авиаперевозчик компенсация лыхтах. Ол сетюге. Он то дейм, этеллер дейм, аны холыру бір страховкалан, нен дейлер, деп тағасқыты, нен чабу, отеннек сетюдті, нен. Ол холыру түхе орыннағы, қаяндағыны страховканы ердеқтек ту авиакомпания, әбетер ете бұ пассажир бәтін бұраба ду. Эти пассажир бәтін бұраба. Страховкаланырын ду или страховкаламатын ду де. Оны, конечно, оны болан қалачы, страховка кирен қалағына, оны кене оланы ол страховкаттан ақастыныр бұраптақ. Аны бола, бейе құлыра билет сыны тарғы жәптеке болуын демет, бір әрдеттен ұлағаты бітті, оны ағыр 2-3 үйіннеттен ұлағаты бітті. Оны ол құлыра, бұл 2-3 үйігер кейті бұланы ұлар ең сөп, әтіпті бағар рас болын әп болақ, құлыра дұрғып етінді тұрғынан, ең хатан аяннават болан қалын сөп болады. Оны құлыра бұл билеті төнірерге ұстырабы құлыра, чақындық түгенлерге кейті төнірер ең сөп. Уапсайының воздушный кодексінің ақтаққа хүрбет өт час иниттігер әйге маның әрттақытына әвеперевозшығы ол оны төнірерлен әп. Нам баран эсэ билет возвратный ген статус тах полагана, онно полагане тенрюлюн. Ну толору хынатын эсэ бербеттер. Толору хынатын бербеттер, онно эсэ расходун и мартын онтон тухтан кытчатанда, онно полагана именно провозная оплата дейне тенрюх тахтар. Нам баран эсэ агухон икис нюмердах авиационный бравларнан вынужденный отказ дин термин бар, ол тухтен. Пассажир сатан көппет түгендері. Маны тоғыры препятствияларды ақпылағаны. Қолы бұра дұру бетінен, атан дұру бетінен әбетір өлір түгендіңгер, әбетір кейінгітті көтір жекергені, әбетір чүгас аймаға, атан көппет әме дұру беттін тұту дұру беттін ұлтанда, әбетір өлір көмігер. Ол барта дугумонын бігергі тілліқтәк. Өсі қолы бұра ол жы рейс тұтылындағанна, тоқ тұтылындағанна, береметті олар ейдіғанна, ол жы аяныр суола барта олар ейдіғанна. Онықа ме кене кастанын хеп. Онна кене яқы месте тек сивет ағаны, ардығар болағаны авиакомпаниялар сүйі билет маңық атылан кәхетшінір. Оны боланы билет тек сөйті, қос-қос, аға. Оны билет болағаны, арай қос билет атылан кәсіп болақтарына, оны ме компенсациялық тақтар, атан көпі болағаны, потому что береметін оны қатшытын барадаға де. Вот. Өсі билетігер үйлі әлдер қылағынан кейіне қатшы батақтарына, бизнес класқа, например, олар дұ батақтарына да. Өсі кейіне пункт досмотра тоқтұрына основания тоқ. Оны оланы олық тұтан ұлбыт, оны тоқтопу пұлақтарына, онтын сылтан кене ол рейске қойтауып пұлағына, онныққа әме вынуждені отказ күндік болуын сөп. Авиаперевозшы көсі атындағаны маңық түгеннері вынуждені отказ күндік көрін сөп. Кене бәтін көрінне. Отарай үлевер опысқа бұн бербетақтарына де онныққа кірсен өп тұл қолуыра мен бұланныр бұлағым де оты егір онныққа бұн бұл опысқа бұн бербетелер. Отчағына де вынуждені отказ деңе кірен сөп әбеті дұл опысқа бұн бербетақтарына де. Опысқа бұн бербетақтарына де.
оно было на мне пятим курдук ави перевозчик бятин корюнен вынужденный отказ сами корюнхеб гнам баран бар корюк ол ножа кирмен даган авиакомпания то что он эльбахту тулук тага витти он то не тем эн маган это пятин дикрдик ты кос кос били билете атыла вот полалдар дети никто гене мне что он хайдах полары буки я калан калар дуе бетер мете о что вы тендерургер эти ерда бо вынужденный отказ те оно было на оно уже было че оно было на кине ол авиакомпания Ульхетер тиен была на заявление горюхтах. Он была на стойкаларга, он на кинергоразуженник тюгенерга заявление беренер сурьяннер, он на компенсации лылар. Она бу блин дорубилар на тех ачахтах, джоннор химбиру таяннылар была, ади ме, холору, то көрдері дағаны, то хиняны дағаны ме. Итін нек тюгенер бу авиакомпания холору арылжетен имбирихтах, дуа офсайнан кинер тоқ бұраптақтар, эти дорубиларынан качахтах, джоннор аяннылар. Компания бәтін іс бұрабылатыңыр көрінен сөп, ғынан баран ол әбәхініңе ол батақ. Авиакомпания именно бәтін кәтән көрінен қарағанын көрбет үнік айонеттары, пассажирдары, үнік айонықтарын сөп. Именно компания бәтін маны кәтән көрінен кенің келдерен хәп, үнік айонеттары. Иник дробина качахтах пассажир катюнсеп. Гнам баран хараганан кербет из Тибет, хатан кампат, ник аяниттар булана раз каяндаганы арылжиттах пулухтахтар. Эссе булаганы бир түген бар, хараганан кербет аянит документнан бигиргетилибит собака проводнигы таганы катюнсеп. Эссе уопсайнан законнан булаганы специальный манык порт тох үлеттере календар порт игер онны мана тирердерге арылжыттыктарын сеп стойкага дере арылжыттыктарын сеп трансферга дере илжеллер баран ал месте тигер дере олор доллар кресло коляска эбетер атны сө тогамет манык көмүл хөр тохтары терилләре басхо бирехтәхтер бихәт ол барыты көрүлле хәлҗер онна икестән иһиннәрәр манык көрдөрөр информацияны кирдехтәхтер инник законнан сурулла хәлҗер а так манык бәте арылҗыттах булыктах Он тогда тебе кое-то он тут начал игрушки кепсетти видти, он то ну олохтаны бу рейс барбат день кебиге олохтаны кепет день авиакомпания этиен хепту холора. А то мне эрде питим курдук ол вынуждена каска кирен хеп. Эбетер у опсенен перевозчик бета кастен сепканды кара бир айоника да пассажирга. Ол буллагана холобура паспортнай, санитарнай, таможенный сокону каспи поллагана. Холобура авиационный брабланы кеги боллагана. Атын жоннорго кутталах түгеннери юэскетер боллагана. Онна доробьянан качақтах урату условияла қанадыер жоннор. Онна оллана кин олжы олорор тула жоннорго бәйтігер дағаны ами кутталах түгеннери юэскетер боллагана. Холобура инник Она да, а тут тюгеннерге перевозчик, конечно же, кастен сеп. Тюгеннерге. А что он билеты не имеет и тюгеннерер была, где эти не как кас холор была, где? Все, тут урон и гент тюльем барбат была она, и ветер он на огатун билеты не имеет тюльем была, тюльем барбат была она, он не имеет кастен аллар. Соконан, конечно, основание лар балар манек. Билетін төнерірге. Бұнан баран ол маңық случайдарға билет өтөнерілвет. Ол воздушный кодексінен барыта бигрейтілі хеджер. Қалан-қалар жоңынды. Хавилена Викторына бе бұл көрәтшілер біті еталылар. Дұрға болырын, мен таксиға оғын аяңға қолабыр сонтартын таксиға оларын баран, иген мастығына алжанам қалан, мен тиектәқ сірбер вовремя тиебетәқпер, соппар тоқ әппетіне хес үгерей. Деді ме, ға, болуын сөпчек, олар таксиға алжанар түгенігер. Ол такси алжамыт түгенігер, оны оланы уже кенебәтін қойтауыт күрдік болар болаға де. Оны
уже авиакомпания там перевозчик такси была она. Ага. Но авиакомпания, конечно, бятин из Бравл Ларгар, манек лояльность программа лояльности курдукимир корреляет женьхеб. Оно багар арай кинергатта связка ки дакатне. Бар тоомен манек проблеманы бартын токтокон багар катин сеп. Гнан баран ол таксиста буруя болу мон сеп. Гнан ол непреодолимая сила болан каллаган арай. Олнукка. Ол олнук түгенге, конечно, уны таксист дакаста атағана. Он накавал на компенсация, что он отолил мед, куда был он калыхэп. Ганам баран ол таксистка джигбуруя дакастан нагана, что он к ней компенсация ланэнцеп. А то был таксист, что холдур тухай пить не стенери, ки не холдур тура штраф, то нар дуэ ветер. Бусу аппартан холдур компенсацию кордюн хэп тут, иннег массына алджанар тюгенегер. Холдур массына де массына болла, кахам баран джанэн джанэнди. Ол оно мед дакастан надо бэта таксист. Ну человек так время доказывания кине хасатар. То есть чё барта суд рёнингу ведь тебе? Эти не вопросы барта суд нынге. Дорабалрун, букелер неделяга семьмин киепин кита за границу катюхтэг эти вид. Оно киетин балыга кирде, онан барбапыт. Кайдах тёнун неребити путёвка бутин, ана мин безвозвратной авиабилет тэгпин S7 льготный. Дети были тёнурлюбет билет кайдах поларыя чё он кирчик. Это Илджан балыга кирбити. Ол аймак чугас аймакт көтөр боллагана, көтөхтөх боллагана. Ол бирге манык ол чугас именно аймакка кини кирсе нада. Чугас аймакка боллагана эхэте эбэте бирге төрөбүт убайдара балтылара браттара эжидере кирселер. Оно кирселер сиенере. Сиене манык бирге бары көтөхтөх боллактарна ол чо оно вынужденный отказ курду көрүлдөнсе. Оно баланы претензия сурялдар авиакомпанияга. Отоны маны кине безвозвратный билеттәк бин дебитте. Ото ол вынужденный отказ курду көрүлдөр боллагана безвозвратный дагына билет төнөрүлдөр. Хим бир төнөрүлдөр де чоуна. Очоны кине бу балыгага кирбеттен бул бырастан справка тен ен документтер төмүр комиссияга болу хериде. Барда документ бегерге тилектер. Ачы бу путёвка неме төнөрүн септу бу билеттери болбакка путёвка бутан кайдак төнөрүлөр беттен. Турагентство аварын. Ол мне заявление горел. Что мне бы билеты тоннерер курдук, мне документы не джабаран, мне тоннерин сапулади. Бирге котер болахтарна. Ага, бирге котер биттевит ки. Чугас аймакка кирсен надо, он все ол закон бухитна. То есть он ихин тоннерин сапе битти, что он бухало вра, чугас аймакка кирсен болахтарна. Киит полан. Киит полан один, оно джекергенге ол Джоннорун кирселер, төрөптөрүн. Джоннорун кирселер, оголорун кирселер, сенерин буланы чугас аймак курдукка кирселер. Онна тох кергенилер. Олор ыгылжыт боллактарына бирдере түнүрүлөр. Вынужденный отказ курдук. Хатан көппөппүт кини буланы ыгылжыт, онна вихи буланы олтун сылтан. Мен бу же кергеним хатан эме көппөт, или бы чугас аймагым хатан көппөт. Олтын сылтан мен хатаны ме көп бөппінден, оны вынужденный отказ күрдік болар. Оны мұрын кенеқа кейіт болар еден ме тоқ спорный момент. Кене бұ кейіті ғу хатан қолыры мен хатан бұ семін күтті хаджибап бінден өтшеді кастықтағы бітінде. Мен қолыры хатан бұ кейітім қалыр түгенігер, мен семін күтті хатан көп бөппінден қолыры әтен сөп бөпінде касты. Химмер, симмер была она, кине олове компанияга обращайся гнар браптах. Ну, кто претензии гур? Претензии дети, это ведь это гурьеры, а я была не. Заявление. А я была не гурьер, ага. Өтүү күнүнен Сочиттан келер битигер рейс бит, атын рейска көрбүттерин ысымыз ыппатахтар эте. Колл-центрдер, то есть атын номерге ыппыттар. Оны қайда гынаққа сөбей. Рейстен рейске көрбіттерін сыйға номерге ыппыттар әте, оны қайда гынаққа сөбей. Көрбетті ұсымыз, рейс көспетін туғынан атын кенерге ұсымыз ыппаққалар, атын серге ыппыттар. Ол номердерін сәпке хұрибу полақтарына кенерге ол ұтықтайдылар. ұсымыз уведомлениеден оны
манык услуганы ылбы полактарына, оно киннерге сетти манык информация кәлбәтәк поллағаны, тирердебәтәк поллақтарына, ол отчауына күдік тоқ нарушыны күрдік болар. Отчау кеңмей претензия ғуырлар, да? Кеңмей, олынтын сылтан қойтап поллағаны, кеңе претензия сұрыйын хәп тоға дейтір, кеңе уже услуганы ұллаға де, ол уже услуганы төлі тоға де. Олар авиакомпания бұруынан атын нөмірге ғып поллақтарына де? Сыз ғып поллақтарына. Гынан баран үсі кене бәті ме тұқ-тұқтақ, дакастықтақ хәпке хұрый бұтты бұқты ден ол нөмірін. Бәті нөмірін сөпкі бер бітінде. Атын кей билетінің көті өққа сен да ат оларыдан баран? Қайда қанды көп? Атын кей билетінің уже ғоқ. Арай бәйін... Кеғи болыр бұл ағады бұлды, ғақуыны кеғи болыр бұл атын кеғи? О, атын кеғи билетінен ән қатан қайдақтағаны көтпәккен. Бәйін аққыр билеті олардан барын көтіқтақ бұл ағанды? Бәйін аққыр ұлаған именні барды ол паспортнай туғынан сақуынан барды көрілі хөлджер. Өтшел бұл кеғи бастан билетін төннөр ұқтақ, бұл төннөрілігіт билеті бұл атын кеғи бәтін атырылықта. Ол жа кеғи сатан көппәп болағана, кене оланы төннөрен болан бәтін тұн көлін бәтін жа атығыр. Оңыттыр ұқтақ болы, бәтін атығыр бұл билеті атығылыған ұлықтақты. Мен паспорым бір лиғе мұннуға қыратық бұсты бұт, оның паспорынан көтеуқпен сөп дуа қартысқалақ өтті аллара мұннуға. Деті білі, порча документы ден болыр бұлла, дей білі. Том, құлыры сұрыян бол батақ, алғасқа дағаны қолы бұр әтендік документы. Жәмі, әна бар, құтталлақ бай, дей. Құлыры бір тоққа дасым отырға ағыға, атын дасым отырға тұтаны Если паспора, скажем, паспора обсая, бәті информацияты, ин барыты бүтін болағаны, барыты ағылар, барыты чапчу ағылар, чоны мен ғана бар көтен хәпті. Бұл етігі түргені құрайды оқады. Самолет толбатағынны ехін рейс атменаты вынужденнығы кересер до дебеттер қолы бұрады. Пассажир ағыяғынан білік көтер ал көппет оғаны. Самолет, ол аты бәті авиакомпания бәті Акастанар болады. Өтшауына ол онлыққа, ол пассажир бәті бұруе хоқ болағана, ол кенеттен сылтан, авиаперевозчиктен сылтан кене хатан көппетіқ болады, өтшауына компенсация ерден сөп. Өсі етілер келбеттер токаде ғым бағайлар әбет, бұны бігі береме бет бүтті. Оның жа бұл аяннеттар күджік барытығар бұл бәлем боларларын тұғығар бұл документтарын әрдеттен көрін, оның әті билет еларларыға ренен мету болғымтылық болық қанады де. Оның жа Велена Викторовна бүгін бекілін ұрдетавықтар мақтанығын, тағарылақ өліне бағарылын. Мақтал. Күнді көрәтшілер бейт сарсын әметтің бұл 12-15-ке әйге бері бұл өрі Бір еділәғім Евгения Арьянова ұтыға. Әтәңе болуын, анығысқы эфирге көрсі өққа дейірі. Саға көрдірер әйтіндірер компаниятын көрін. Құрдың